Nyoe ngon awak Aceh, awak Indoe nanggroe. Teuma ka ijok nyan, padub ringgit na pernah ijok péng keu perjuangan ngon Po Budi. Jak pulang péng nyan, tapulang hana masalah. Jeuet tapulang, tatuduek ringgit padub ringgit ijok. Cuman manfaat nyang ka icok deungon perjuangan, ijak suaka politik kon wak pajali lapoh nyan, ha? Rumpok negara ketiga kon wak pajali lapoh bilieu meuseujid, wak perjuangan GAM. Ha, leupah ijak u Kanada nyan, kon carông that-that. Rayeuk ubé boh kreh ureuëng Arab, simeter 57 sentimeter rayeuk panyang nyan. Geuhon 47 kilo. Kiban cara neujak u Kanada? Keu hana peungaroh. Jak u Kanada. Cuma lhèe ribèe teungoh jok péng untuk bloe aneuk beudé Malaya, jak lakèe pulang. Tapulang hana masalah. Tapi bèk dijak prang haba masalah Aceh di Kanada. Lagèe Bismillahirrahmanirrahim. Dasar persoalan nyoe, nyoe kan nah, siap rekam lagi ya berbagi. Jadi Abu Syik nyoe salah sidroe aneuk miet nyang lahé di saboh gampông di kemukiman Laweueng, Gampông Sukajaya, kemukiman Laweueng, Kecamatan Muara Tiga, Pidie. Watèe umu-umu SD, umu-umu SD sampai SMP nyan pancuri di gampông. Segala macam meucue-meucue, seutingkat deungon droe, level droe. Mulai bak mamplam gob, udeueng gob, ha, manok-manok gob teungoh jak cruk ngon parang, jak peugöt mi. Nyan informasi dari masyarakat Sukajaya. Jadi watèe SMP, tamat SMP, jak jok bak beuet. Dayah Mudi Mesra. Troh Dayah Mudi Mesra nibak thôn 1999 jih SMP. Di Dayah Mudi Mesra na, masa nyan geupeugah larangan lé Abu Mudi. Geutanyoe santri bèk talibatkan droe dalam politik secara langsung, bèk taikot-ikotan, na aturan lam dayah. Soe nyang meulanggar di Dayah Mudi Mesra nyoe na hukuman. Na hukuman, na geubri hukuman. Jadi bak saboh uroe teujadilah referendum. Bèk tajak, nyoe taikot rot Taliban mantong, doa. Doa. Jadi hana tuwah jak keudeh. Beudôh Abu Syik, ék pageue beurangkat jak, ék moto referendum jak u Banda Aceh. Keutika iwoe dari Banda Aceh geutegur. Geutegur beungèh, ilawan gurèe. Nyan ban. Keutika ilawan gurèe, na, jadi sampai geucok tindakan nyang sangat tegas, geupeucat, geupeubiet dari beuet. Dari Dayah Mudi Mesra. Karena ka brat that-that. Nyan na jak lom-lom. Pamot le lah persoalan-persoalan dayah. Karena dasar pancuri jak jok bak beuet. Óh lheueh nyan, di gampông, watèe lôn deungoe ipeugah lé masyarakat ureueng gampông Sukajaya. Watèe peubuet jih umu 5 thôn, nyan na pernah rhot layon. Maka jih ka meugeuribèh ulèe. Ulèe meugeuribèh. Jadi rakan-rakan, jadi peranglah Aceh berkecamuk sampai 2020, 2002. Thôn 2002, Abu Syik beurangkat Malaya nyang meunan. Main ngon kau ni, baju mi laknat, mi laknat noh. Mi laknat ke noh. Ha, kan? Bèk deh komen ngon kau nyoe mi laknat, ada bayar sana kafe Medan. Ha, tak lanjut, lanjut. Ha, mi laknat. Malaya, di Johor na pernah cu HP, HP merek Samsung cu. Nyang cu Abu Syik ataupun Musliadi bin Jali Lapo. Jadi, jilobilah suaka politik ataupun refuji perlindungan bangsa Aceh nyang na di Malaysia untuk mita negara ketiga yang merasa terancam hanjeuet woe u gampông. Jih terancam hanjeuet woe u gampông karena pancuri di gampông kan terlibat GAM. Hana pernah terlibat GAM. Nyan ban. Jadi dengan jerih payah ureueng nyoe di Malaya, termasuk KAS Aceh Timu geubantulah Abu Syik nyoe sehingga berangkat keudeh u Kanada. Maka jitrok Kanada, barô meulayi hina ulama nyang phon that hina Abu Mudi karena geuteubiet dayah. Oh, lheueh nyan Abu Mudi takheun ka Meugeuturi tan jih, keupeue jak hina? Ha, Abiya Jeunieb, Usop dan laén-laén, ubena ulama Aceh dihina mandum-mandum bak media sosial, bak Facebook. Le lôn picrok ilôn bak Facebook, lôn bak YouTube. Lôn picrok ilôn bak YouTube hana lé, bak YouTube, lôn bak TikTok. Nyoe ka na lôn bak TikTok uroe nyoe. Ban, inan dasar jih rakan-rakan. Dasar ateueh dihina ulama. Seandai jih Abu Chik ataupun Musliadi bin Jali Lapoh nyan hana dihina ulama, cuma pancuri sagai, hana meurusan ngon lôn. Ketika dihina ulama bak ruang publik, mandum pembicaraan nyang itonton lé adoe-adoe geutanyoe. Inilah hadir Imran Pasé untuk klarifikasi, untuk balah penghinaan-penghinaan nyan. Ketika nyoe nyang lôn lakukan, beungéh ureuëng droeneuh keu lôn, berarti droeneuh lôn anggap saban lagée Abu Chik pancuri. Lagée nyan rakan-rakan. Nyan sagai, persoalan laén hana. Bèk hana empat persoalan. Nyan tentara Allah, tentara Allah. Ina biru ni muka. Abu Chik nang meutroh kiban Bang Imran nyan. Nyan pancuri soe, bro. Nyang lôn peugah nyoe kon karangan dan kon rekayasa. Nyang lôn peugah nyoe kon karangan, kon rekayasa. Karena lôn jak langsung gampông, na video pat saboh, na piti saboh, pengakuan daripada masyarakat gampông Laweueng, jeuet nonton kalau lôn posting. Ilôn lah peurintah gampông, sedangkan jih idéh Laweueng deungoe-deungoe keu lôn, tanyong bak ureuëng laén, tanyong bak nyang berbeda. Meunyoe lôn, lôn jak langsung tabayun, lôn jak u gampông jih lôn peurintah. Rumoh di daerah Keudè Laweueng, gang sempit. Teutang dah lewat tajak u gampông jih. Watée ipeugah haba bak lhée di Kanada lam rumoh nyan, ipeugah droe ureuëng kaya. Teubukti ureuëng kaya. Meunyoe ureuëng kaya, ureuëng seunang, na kendaraan ngon geujak, na moto ngon geujak, nyan salah saboh meusti jih ureuëng kaya. Moto droe, na ngon geujak. Na peurumoh, nyoe peurumoh nyan hana, Honda hana, tempat tinggai ureuëng kaya. Ha? Kiban cara hana jeulaih keureuja bangunan. Kiban cara ureuëng kaya. Jadi, ya bangga-banggakan droe ureuëng kaya. Bak TikTok na, bak Facebook. Video pakai, ha? Video. Video, eh? Oke, gak ada masalah. Nanti lagi yang kita Video beda. Nyoe keterangan singkat malam nyoe lagée nyan. Tapi penting. Boh neuh Bang Imran. Jadi kan awak nyoe le that komen lôn kalon bak video Abu Syik. Jipeugah lé awak nyoe, awak nyoe hana setuju apabila dikheun keu ulama. Tapi meunyoe dikheun keu pemerintahan, keu Metro Malik, jipeugah keu Panglima Muzakir, nyan setuju. Nyan kiban tanggapan droeneuh? Nyan tanggapan lôn lagée nyoe. Di dasar peue ikheun? Di dasar peue meunyoe penghinaan jeuet. Kritik jeuet. Meunyoe kritik adalah pemerintah, silakan. Kritik yang membangun. Nyan ban. Meunyoe Abu Syik, ureuëng piep ganja di Kanada, ureuëng mabök di Kanada. Hana layak jak kritik keunoe watée, hana nyang layak kritik. Péng jih nyan ijok kerja di Malaysia itu lah, untuk perjuangan awak Aceh, wai nui nanggroe. Ban jih sidroe mandum na jok. Jok. Bak jih keureuja. Ban watée awai. Watée awai. Nah, teuma ka ijok nyan, padub ringgit na pernah ijok péng keu perjuangan ngon droe tadi. Jak pulang péng nyan, tapulang hana masalah. Jeuet tapulang, tatuduh ringgit padub ringgit ijok. Cuman manfaat nyang ka icok deungon perjuangan, ijak suaka politik kan wak apa jali lapoh nyan, ha? Rumpok negara ketiga kan wak apa jali lapoh bilieu meuseujid, wak perjuangan GAM. Ha, leupah ijak u Kanada nyan, kon carông that-that. Rayeuk ubé boh kreh ureuëng Arab, simeter 57 sentimeter rayeuk panyang. Geuhon 47 kilo. Kiban cara neujak u Kanada? Keu hana peungaroh. Jak u Kanada. Cuma 3 ribèe teungoh jok péng untuk bloe aneuk beudé Malaya, nak lakèe pulang. Tapulang hana masalah. Tapi bèk dia prang haba masalah Aceh di Kanada. Lagèe nyan. Dan na padub-padub boh video ipeugah, jih leubeh hayeue kana suaka politik. Peue suaka politik? Peue nyang ka ipeubuet 14 thon ka i Kanada? Ha, meugeuntot tai teubiet. Peue nyang ka ipeubuet? Kantô toh demo, meusigoe hana pernah taeu muka jih lom. Jak tuntut negara-negara laén untuk dukung Aceh merdeka. Hana pernah lom. Cuma peugah haba dalam geureupoh kaméng nyan di Kanada. Peue nyang ka ipeubuet? Kecuali na pernah ipeubuet. Na ijak bak geudong PBB jak peugah Aceh Merdeka jeuet. Nyang ipeugah bak Pakapluk nyang pendukung-pendukung jih bak Tinong Raya babah jih nyang na ipeugah. Putroe Sambinoe nyan, nyang keu nyan, ban hasil jih putra. Sedangkan manfaat ubé raya cok, raya manfaat. Dengan nan GAM tajak u Kanada, raya manfaat. Kon dengan nan Apa Jali Lapoh jak Kanada. Jak ipah ayeue-ayeue droe. Ha? Lagèe nyan. Haji, nan GAM ni jak keu andro deh. Nan GAM kon jak teunan pribadi nyang peubereh di Malaya, GAM kon jih. Kon jih sidroe, ramé ureueng di Kanada. Nyang paléh nyang keu jih sidroe. Cék u Kanada hana leumboi HP bak balong padé-padé boh leumboi HP masyarakat ya Aceh nyang na di Kanada. Hana paléh lagèe jih. Jih Aceh bubèk damé. Bubèk damé meunurot jih Aceh. Bubèk damé ka woe muprang teuk. Woe moto-moto tank muprang keunoe timbak teuntra. Nyan barô jeuet. Nyoe buet sapeue tan lam kama nyan teuh uroe peugöt lé. Jieb lé ié mabök, jieb lé bir, bloe lé ganja, jak keureuja, keureuja bangunan saho-saho. Jadi hana nyang ipeugah nyan mandum kon, hana. Kecuali na manfaat ipeubuet, contoh ASNLF, nyan barô GAM. ASNLF, AM, dan le lah ureueng-ureueng nyoe luwa nyang na bangun komunikasi, nyang na cipta hubungan diplomasi. Abusyik pun diplomasi, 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 diplomasi peue jih? Ha? Diplomasi ngon boh kreh jih dalam kama nyan inan. Jak peuleumah-peuleumah kacamata. Ha? GAM MP udah meurasa na ipeugah haba ngon nyan nan, Husaini Hasan. So, peue ipeugah? Husaini Hasan, ngon Abusyik Yahya keuneuk ipeugah masalah Aceh, Aceh. Ya bahaba pengkhianat, ya peugah wali, wali nanggroe kan nyang inoe bah pengkhianat nan. Awak bloe di Singapura nyoe meunan Bang Imran nyang raneuk teupeue, aci neujeulaih kam beu hai. Beutôi, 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 beutôi. Beutôi. Ha, beutôi. Meunyoe hana ureueng bloe beutôi brok, hana péng ngon daba teuntra Tripoli Libya. Nyang hana ureueng bloe beutôi brok. Nyang hana yah Malik Mahmud, Husaini Hasan hana mupat. Husaini Hasan dua ngon si Ceki, kali gulong droe ngon bendera merah putih, kali sumpah untuk pancur kelompok ini, kelompok Malik Mahmud. Dan saingan, saingan dalam di luwa. Husaini Hasan nyan ureueng khianat wali nanggroe, ureueng ilanya Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Nak manfaatkan, hana geupeurôh lé. Maka jih ka dendam sampai cetak buku. Nak bèk gadôh sejarah jih. Hana masalah, masalah Husaini Hasan GAM. Silakan GAM, tapi GAM bèk ya adu domba. Ha, nyang penting kelompok MP nyan, kelompok nyang ka woe Indonesia. Sedangkan lôn peugah tanyoe, kelompok rakan-rakan ureueng peujuangan nyang mantong status dalam suaka politik ataupun refugee. Meunyoe Husaini Hasan bèk peugah haba bak lôn, ipak bak Borobudur, ibuka buku, icetak buku untuk peuadu domba. Soe biaya buku nyan, tanyong bak Husaini Hasan, cok péng. Launching buku bak Borobudur. Nah, buku nyan ibagi keu generasi Aceh supaya terjadi perpecahan. Ketika terjadi perpecahan gara-gara ibaca buku Husaini Hasan, berhasil jih. I-launching buku di Jakarta. Soe-soe kelompok Husaini Hasan. Syeki Presiden GAM Independen, Husaini Hasan, I Arjuna dan rakan-rakan laén na padub-padub droe. Nyang ureueng ka tamong dalam pemerintah Indonesia cit. Keu damé hai tem, tapi keu Indonesia hai tem. Nyang ban kira aju. Ha? Taingat ngon Malik Mahmud. Oh, keu masalah-masalah beusoe brok nyan beutôi. Ureueng bloe beusoe brok-brok. Bukan. Bukan ureueng bloe beusoe brok-brok, istilah. Teungku Mahmud nyan keuwangan rayeuk. Hana péng bak gobnyan, hana péng bak Malik Mahmud, hana péng, hana ngon daba teuntra Libya. Nyang ban. Bèk peugah nyang kon-kon. Saingan nyan. Husaini Hasan saingan, hawa duek keu pimpinan. Sedangkan masa lam prang hana pernah tateurimong peurintah bak Husaini Hasan. Kiban cara lé damé ka troh Husaini Hasan. Hana urusan. Lagèe nyan. Kiban na jeulaih, ulôn. Hai, meunyoe Neudeungoe na jeulaih, na doh deungoe, na doh simak. Husaini Hasan watèe awai GAM sigoe peunyata prang deungon wali. Watèe awai. Dudoe dalam perjalanan, di teungoh perjalanan geupeucat lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro karena geulakèe keu ulèe. Ureueng lakèe jeuet tabi. Pakon Malik Mahmud geubi, Malik Mahmud sidroe ureueng seumatéh. Seumatéh hana pernah geulawan gurèe lagèe nyan, geutundok sabe-sabe. Nah, lagèe nyan keujadian jih. Uroe nyoe Husaini Hasan ka iwoe Indonesia. Igob. Tujuan buku nyan, nak beredar di tengah-tengah masyarakat, nak ibaca lé generasi bangsa Aceh, nak benci keu Malik Mahmud. Nyang cipta Husaini Hasan. Watèe udép wali, watèe udép almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro, Husaini Hasan hai tijak. Karena ka berkhianat watèe di Swedia lagèe nyan. Nyoe nyang lôn peugah nyoe kon masalah Husaini Hasan. Nyan hana lôn kira. Nyang lôn peugah nyoe nyang luwa nanggroe, nyang mantong status warga, bukon refuji bangsa Aceh meurumpok suaka politik di, boh di Kanada. Ureueng nyan nyang berjuang di luwa nanggroe, nyang na ikot berjuang. Selagi hana lagèe Abu Chik, gadôh puta filem inan dalam kama, hana urusan. Nyan ban. Jadi droeneuh sebagai konten kreator, beuneudoh. Beuneudoh. Sampai enteuk istilah jih, roh meupeugöt video-video nyang hana layak untuk konsumsi publik, yaitu video provokator. Lagèe Syeki, provokator. Tinggai bandum, ipeugah droe presiden nak peudong Aceh Merdeka, nyan teumon Husaini Hasan cit. Kecuali Husaini Hasan lagèe Bakhtiar Abdullah, hana woe Aceh, hana teurimong warga negara Republik Indonesia. Nyan jeuet tadeungoe. Nyoe pun tadeungoe. Idamé kon Husaini Hasan tukang damé. Ya. Jadi di bak hotel Borobudur launching buku ini, biayai lé gob. Cuma Malik Mahmud ka geutamong warga Indonesia cit. Geutamong warga Indonesia Malik Mahmud bersyarat pemegang peranan penting nomor satu dalam perdamaian Aceh. Kon geutamong geucot-geucot boh geuh, ha? Nyan ban ditekan oleh Sekjen Banda Aceh. Karena Gerakan Aceh Merdeka nyoe saboh lembaga, saboh gerakan nyang internasional. Ha, kon tingkat-tingkat laweueng. Maka jih Malik Mahmud ataupun Muzakir Manaf nyan lé turi lé PBB ataupun nyang pihak perdamaian nyan lé turi pemimpin GAM. Nyoe untuk jinoe. Ya, urusan Indonesia. Tapi na ureueng perjuangan nyang di luwa nanggroe lom, di luar daripada konteks perdamaian, silakan neupeumerdeka Aceh. Lôn kon ureueng anti Aceh Merdeka. Bèk neupakai ureueng-ureueng lagèe Husaini Hasan ka berkhianat. Bèk neupakai lagèe Syeki, ureueng ka tamong menurut peumerdeka Aceh. Lôn rasa mandum bangsa Aceh dukung Aceh Merdeka. Tapi bèk Aceh Merdeka lagèe Snouck Hurgronje. Ha? Tamong Islam untuk kupoh ureueng Islam. Bèk meunan. Beubeutôi-beutôi, beulillahi ta'ala. Nyan ban. Nyoe habéh lôn peugah. Kon tingkat-tingkat Abu Chik lôn peugah haba. Abu Chik kan aneuk sigeunteut Trump thôn 1987 lahé. Nyang hana muprang GAM kiban neujak keudéh u Kanada. Ateueh peungaruh Apa Jalil Lapoh, hana meu'èh Medan hana leupah. Mandum deungon peungaruh GAM ijak nyan. Lagèe nyan beuh.